kita minum guys ya. Sebelum minum kita baca basmalah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo guys, welcome back to my channel. Gimana kabar kalian semuanya? Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, rezeki lancar dan berkah, sukses menggapai semua impian kalian semuanya. Amin ya robbal alamin. Dan buat kalian semua yang sudah menonton video saya pada kali ini, jangan lupa jaga kesehatan, karena pada musim kali ini terkadang panas hujan dan seterusnya seperti itu membuat daya pada tubuh kita itu lemah. Dan sekarang banyak yang mengalami batuk, demam dan lain sebelumnya. Mohon maaf buat kalian semuanya yang masih sehat, tolong jaga kesehatan kalian, karena sehat itu mahal ya. Sehat itu sangat mahal. Seberapa banyak uang yang kau punya, seberapa besar rumah yang kau punya, tapi ketika itu engkau merasakan sakit, maka engkau tidak akan merasakan nikmat yang engkau punya. Maka seyogyanya bagi kita semuanya menjaga sebelum mengobati ya, karena menjaga itu lebih baik daripada mengobati. Dan sedia payung sebelum hujan, karena sekarang di luar sangat deras hujannya, hampir setiap sore, bahkan pagi juga pernah. Jadi untuk pada video kali ini saya akan memberikan sekedar ilmu saja ya, karena saya pribadi lagi gejala batuk, kadang pusing, kadang meriang dan lain sebagainya, jadi berubah-ubah. Dan yang saya sajikan pada video kali ini adalah memberikan tips agar badan selalu hangat, imunitas kuat dengan meminum jahe hangat. Mantap. Tonton terus seperti apa videonya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke sahabat, jadi sebelumnya ini adalah sebuah jahe. Mungkin kalian sendiri sudah tahu. Sebelumnya saya sudah kelupas. Mungkin setelah ini saya akan geprek, masukkan ke gelas. Setelah itu dikasih air panas, dan setelah itu kita minum. Insya Allah saya sangat yakin dengan ikhtiar tersebut, batuk yang kita alami, entah itu batuk berdahak, batuk yang sangat parah sekali, dengan minum jahe hangat tersebut insya Allah sembuh. Di sisi lain menghangatkan badan, meredakan batuk, dan masih banyak manfaat lainnya. Anda bisa mencari di Google. Coba Anda lihat, di sana banyak sekali manfaat meminum jahe hangat. Oke, mungkin seperti itu. Jadi tonton terus. Ini jahenya setelah saya geprek, ayam geprek, mantap. Seperti ini guys ya, seperti ini. Nah, selanjutnya kita kasih air panas, mumpung dispensernya masih baru guys. Tuh, mantap. Bilang stop dong. Ya, masih. Stop. Mantap. Nah, alhamdulillah. Jangan lupa bersyukur, jangan lupa bahagia, dan jangan lupa sarapan. Awali pagimu dengan sarapan, bukan senyuman. Jadi ini adalah makanan buat para ustadz yang ada di pondok ini dan para santri juga. Sayurnya begitu menawan guys. Dan ini adalah sayuran yang sangat saya sukai. Saya favorit ini
Ini sop, ada telur puyuhnya, apalagi ditambah ayam potongan kecil-kecil, mantap. Dan ini jahenya yang tadi saya sudah isi air hangat biar tercampur dulu. Dan ini kopi. Ini saya campurin dengan dengan gula biar ada manis-manisnya, seperti melihat senyumannya. Iya, modus banyakan guys. Stop. Oke, cukup. Mohon maaf dikarenakan minimnya budget, jadi ala kadarnya guys ya. Ini gula pasir. Setelah itu kita aduk dulu dengan alat gunting. Wajar ya guys ya, karena santri itu ala kadarnya. Kita aduk-aduk biar gula merata oleh jahenya, jadi rasanya agak manis seperti senyumannya. Asik. Ya Allah, kayaknya sudah mulai merata. Kita aduk terus sampai sukses. Terus cuk. Sudah selesai kita aduk, akhirnya kita minum. Oke, kita minum guys ya. Sebelum minum kita baca basmalah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap guys, seger, hangat, langsung kerasa di badan. Kita coba satu seruputan lagi. Mantap. Ya, oke, jadi seperti itu saja video pada kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.